Хайырлы көн, достар, укчылар. Һеҙҙең иғтибарығыҙға һыбай уҡ атыу буйынса күнекмәләрҙең видеоны һалырға булдым. Әлеге мәлдә мин Рушан Хасанов артынан ҡабатлап персидский хватты өйрәнеп йөрөйөм. Ә уҡыусыларым пока мин үткәнде ҡабатлайҙар. Беҙ Батыр, Дим, венгерский маршрутҡа күнекмә үтәбеҙ. Беренсе уҡты бына ошо мишенгә атабыҙ. Икенсе уҡты бына ошо икенсе мишенгә атабыҙ инде. Һәм ат сабып барып еткәс, бына иң һуңғы, иң яҡын мишенгә ошоноһон атабыҙ. Һәм әлбиттә беҙ был күнекмәне конь ҡушаматлы иң тыныс атта эшләйбеҙ. Давай, һыбай атыу юлына Талипов Дим сыға. Атыш бар. Дөйөм итеп әйткәндә, ат булмаһа ла, теләк булһа, күнекмәләр эшләргә, условиялар табырға була. Шуның өсөн егеттәр, ҡыҙҙар, йыбанмағыҙ, күнекмәләр эшләгеҙ.